Ni ka sin to kiri ya. Aro baling marim chai chong mas mai chai chong phayo. Sini tok lo kai. Aso boy ja. Ni na di. Ana no phun tong na chong di. Tok la bos lo ko si dra. Baling ko kasai mai chai chong bo mai rum. Kiri ya borok. Aso ko boyo borok wi baksa na hagra di. Baling ka sara bai mairam chai chong phayo ko. Nang tok ro muthi rak to thong bai sin tok khai sin kha aming sui tok joto sim borok ga hai borok munusho a hai na handi ko aro machlam chai chong ma se ham baling ka sara basai habai mai chai chong mairam na handi asuk tok boi marok je gistini gun malik ni gun malik gisti rok borok kaham malik rok borok kaham kai sui tok wak posu pakhi jotono kaham malik rok hamya gisti rok hamya khesra peret kai mani khani ba hamya khesra peret no ngu nara akok thacha mutu narak di je nok phang malik gisti rok hamya borok sitra peret khesra kai mani khani ba a nok phang non solo nok gisti rok no malik rok no nok gisti malik nok phang rok kaham kai tamo pun to wak musuk joto si kaham na hadi ko baling ko sara habai marim chai chong bo kok no kri na hadi ki kiriya asaka boy chong na hadi ka ahi khuribo bamjak tongo suyeng thu aming thung tok thung joto sa timang ham bas nang situng nar khnai chong di hang nang te phunuk tongo